Badilikaine ke lona le mono sa ntla ntame. Ba le sore. Ke mmogo ba ge. A dirwe tsena. Ke a itse gore morekolodi wa me o a tsela le gore kwa bofelong o tla ema mo lefatsheng mme le fa letlalo ja me le tla bo le senyegile jalo ke tla bona modimo ke le mo nageng ya me o ke tla o bonang ka nosi le matlhwane a tla o leba e seng a o ra bua Phutego. Ke utlwile lentswe le bua le le kwa legodimong le re kwala o re go sego basuba ba solang moreneng gobane mewa ya bone e tla bona tapologo. Ke nna go rula le go tshela go bua morena yo o dumela mo go nna le ga o tsile o tla tse mela e le mang yo o tshelang a dumela mo go nna re a tla le sepe mo lefatsheng jeno mme go a bonala ga re kitla re tla le sepe morena o ne a re neile mme morena o tshotse a go bakwe leina ja morena Ke a itse gore morekolodi wa me wa tshela le gore kwa bofelong o tla ema mo lefatsheng le ga letlalo la me le tlabe le senyegile jang ke tla bona modimo ke le mo nameng ya me o matlhame ka osi a tla o lebang e seng a o sele. modimo wa boikanyo o re ikanya mo wana yo go gileng bo rre tso dinageng tsa modimo le tso re patetleditse maabane wa go tsa mme a rona go serame modimo a tla go letela mo teng ga ntlo a gago la bofelo modimo mme modimo ra re gompieno re mo tsheditse ga modimo go wena yo o itseng didiri tsotlhe tse di ga modimo ga re itse dipuo tsa ga le ga le dipina tsa ga modimo wena yo o itse wena yo tla mo goga kana modimo wena yo tla sala mo motshubetse le bone ka metla le metla modimo bana mabale ba motshelo a rona modimo a boikanyo o re ga le toregela gore go gele kwa ga etele patsa ya rona bana mabale ba matshelo a rona go bontekana ya Israele ra maya moro ya kakati modimo me mama yetu modimo o sale nene modimo gonne ga re tsoga re a hulara re boela magaeng bana o di go ikantseng mme o sale mo mparetse ka seatla sa gago se se ikanyegang modimo e seng ka utse go bua leng ka Jesu Kriste morago yo o busang le jana le jana ka go senang bo
Ke bona ka lo tlhatlhaletse Putego. Lo kae? A ke le utlwe. O tankaga. A ke le utlwe. Re a go bala Besalema ha ke tsweletse ke bala rra mme a ba tsena mo teng ga ntlo ya gagwe. Ha ke heleletsa Besalema ke be ke kopa bakaulengwe ba rona ba diprofeta ha isa ba santse ba ise ba ntshe lo bolo re tshwara ka sehela go ke a utlwala re mmogo batsadi a kere kana ro tlhagile go gomotsa ke a utlwala go tsa ke bua ke le nosi okay morena o ne o le legae ja rona mo ditsikeng tsotlhe pele dithabadisi di tlhagiso bopenaga le lefatshe go tloga bosakhutleng go isa bosakhutleng o ntse o le modimo o busetsa motho tshenyegong mme o re ba lo boeng lona bana ba batho gonne dinyaga di le sekete mo matlhong a gago di ntse jaaka maabane fa fitlhile le jaaka tiso ya bosigo o ba kgophola jaaka ke morolela ba ntse jaaka boroko mo mosong ba ntse jaaka bojang jo bo tlhogang mo mosong bo a thunya bogole maitsebo a bo a segwa bo a swaba malatsi a dinyaga tsa rona ke dinyaga di le 70 kgotsa fa e le ka ntlha ya thata 82 le fa go ntse jalo thata ya tsone ke letsapa le bohutsana fela gonne bo feta ka bofefo mme re fofele koo ke mang yo o itseng thata ya kgalefo ya gago le botsarara jwa gago ka fa poifong e go tshwanetseng re ruta jalo go bala malatsi a rona gore tla re isa dipelo tsa rona mo botlhaleng boa morena e tla nna leng mme o ikotlhae ka ga batlhanka ba ba gago a ko re kgwedise mo mosong ka kutlwela botlhoko ya gago gore tle re ipele re itumele ka malatsi otlhe a rona re itumedise ka fa malatsing ao re tlhokofaditse mo go one le dinyaga tse re boneng bosula mo go tsone a tiro ya gago e bona le bo batlhankeng ba gago le kgalalelo ya gago mo baneng ba bone mme a bontle jwa morena modimo wa rona bonne mo go rona mme o tlhomamise tiro ya mabogo a rona mo go rona tiro ya mabogo a rona o e tlhomamise kgalalelo e nna go rara
motho yo o tsetseng ke mosadi o tshela ka lobaka lo lo khutshwanyane mme o tletse lehuma wa tlhoga a ba kgatlhwa jaaka sethunya o feta jaaka tshwiti mme ga a eme mo boemong bope mo gareng ga botshelo re mo losong mme re tla batla thuso mo go mang ga e se mo go wena morena yo galefetseng dibe tsa rona ka tshiamo mme morena modimo wa boitshepo le yo mautlwelo botlhoko o se re neele mo matlhokong a galakang a losolo lo sa khutleng morena o itse dikwena tsa dipelo tsa rona o se tsibele thapelo ya rona ditsebe tsa gago tsa mautlwelo botlhoko mme o re rekegele wena morena yo o boitshepo wena modimo mothata wena mmoloki yo o boitshepo le yo mautlwelo botlhoko wena moatlhodi yo o siameng le yo o sa khutleng o se re leseletse ra ba mo go wena ka nako ya rona ya bofelo ka ntlha ya matlhoko ape a loso ke laletsa botlhe ba ba nang le thata ya go boloka baatamele e re ka modimo mothata yotlhe ka ntlha pelotlhomogo ya kgolo ya one o kgatlhilwe ke go ipiletsa mowa wa ga lorato maetso yo o rategang yo o tsamaileng ke gone re baya mmele wa gagwe mo mmung mmu mo mmung molora mo moloreng le lore le mo leroleng ka tsholofelo e tlhomameng le e sa belaeleng ya gore ba ba suleng ba le mo go Keresete ba tla rulela botshelong jo bo sa khutleng ka morena le mmoloki wa rona yo tla fetola mmele wa rona wa kgobalalo gore o tshwane le mmele wa gago wa kgalalelo ka fa tirong e nonofileng go ebela dilo tsotlhe mo go ene ka yone modimo wa pelotlhomogi rara wa rona morena wa rona Jesu Keresete yo e leng go rula le go tshela yo le fa e le mang yo dumela mo go ene le fa a suleng o tla tshelang le yo le fa e le mang yo tshela mme a dumela mo go yena a se kitlang a swa ka go sena bokhutlo rara re ya go rapela ka bonolo o re rutise mo losong lwa sebe go re isa botshelong jwa tshiamo gore re tle re tlogela botshelo jo re itapolose mo go yene le gore tle re ka go rula ga botlhe ka letsatsi la bofelo re tle re fitlhele re ratega mo matlhong a gago mme re bone lesego jeo jo moro yo rategang o tla le bolelelang botlhe ba ba go ratang ba go boifa a re tlang lona bana ba garara ba losego amogelang bogosi jalo bo baakanyeditsweng mo tshimologong ya lefatshe re ya go rapela rara boitshwarelo re nese ka Jesu Kriste mosereganyi le morekolodi wa rona ke laletsa ba lolapa go tla go laela ka mokgwa o ba planeng go tla go molaela ka bone ke gone re fetsa re be re alola dikobo tse e re apesa mma rona kobo ye ya gagwe diphuthego di be di tsweletse ka difela Come on!
kope jana ke re ke a re riana ka re ba masika ba sokola gore ba tle go tsala mo re riana hela re ba he gone hela ho le skala kgakala ke re ha re santse re suta ba ka itaba tsane o teng dira jalo a ka nna santse re suta ra suta be re ipakanya ha digela tlabe re tla ka ho lu sutile lo shapo
go na le ba legae ba kopile gore ba na le kgwaesa ba na le sehela se ba se opelang le be le ntse le ipaakanya o ko kerekeng le be le ntse le ipaakanya lo re tla family ke nako ya lona
tswetse ko go wena motsamaisa tiro o e tsere tsalatsane maemonyana a tšhelena hedi mme se nka se le tlhomamisetsang gore mo nakong ya gompieno go simolola ka 5:30 mo mosong batho ba ba tseneletseng phuthego ka maranyane ke 18,400 ba ba 18,400 ba ba re lebetse mo maranyaneng malome sebaka ke sa gago Judith Lorato Maitsu, born 29/01/1979, died 06/03/2025, burial 15/03/2025. Rest in peace. nako ye ha o nkatamela re Afrika Moalefe la ke tse nako ye mo boemong jwa kereke ya Mawesele mo seketeng ya Lobatse re leboge barwa le barwadi ya maetso barwa le barwadi ya Kgakatsi ka ha lo re letleletseng ra tsamaisa mokauleng yo wa rona ka gone re tsisa ditebogo re le kereke mme re ne re re bagaetso kana gongwe irile re ntse re tsamaya mo gare ga beke malatsi ha ntse a tlhatlhologana go gongwe ra gata yo mongwe khonse re le kereke re ya tlase bakaulengwe re kopa maitshwarelo ga se ka bomo hela se setona re lebogela gore lo re letlile go boloka mokauleng wa rona ha re husitseng gone tlolo banta kwethu re kopa boitshwarelo hela amowa wa mokauleng wa rona go robale ka kagišo atamela re Moalefe o tlo re tsele tshwaro Olele,
jaanong go seditse ngwana e legile modimo wa rona re bona setlhabelo go gara maetso modimo se batlang ba se tshwere ba ntse ba re ke ntse ke lebeletse morena modimo o tletse mmosa ra metlha mo ga kgana a itse jaanong ke bona setlhabelo se ba rakgakati ba tla ka sone modimo ba ntse ba re ke tla ke le fela ke se modimo kana leso le setlhogo re setse re le gauhile go hetsa lente modimo bangwe le bangwe ba tla be ba boela go ba ratang go boela mme jaanong re tla re lebile Calvary modimo tletse mmosa le poloko mme jaanong tsotlhe di weditse ke gone re reng a tshwaro ya morena wa rona Jesu Kriste matshediso le rato la gago nta di tsamaye le rona di sale le motseo di sale le ngwana ga kgakatsi wa ga maetso modimo wa rona mme re na le sehela seo re se opelang ha re tswa ka dikgorotse motlhang go re tla kopana Khanyele bohle wa hlotswe. Jesu mme ra go bina pela kwanyana le rato le Lopolosa. amen Thank you. kopo ke gore botsadi re itse re tswa yang ba rombetso ke ra gore re tlotle balwetse re tsogela ka re itse re sengwe re itse Ke pina ya mehla yohle. ka pina mehla yohle
Hey,